dauh mienh zipv buov Yesu, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix, yietc seix kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv. Mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix, yietc seix muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en, Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fin-mienh fungx ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix. Mbuo dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Da'nqaang hnoi mienh muoz-doic aac, se naaiv oc, Taiv deix mienh muoz-doic baaux se gengh nyei buatc ninh mbuo maaih baengh orn orn-lorqc baaux haic nyei oc. Haaix zanc yie muangx naaiv diuh nzung nor, bun yie jangx taux zinh ndaangc benx hoh saeng wuov zanc wuov, yiem wuov jiu-baang wuov, yietv oix taux Ziouv Yesu cuotv seix hnoi fai oix taux naaiv 12 hlaax nor, yie mbuo zuqc hoqc baaux orqc, baaux ganh nyungc qiex, maaih deix baaux qiex aiv, qiex hlang, hnangv jangx mbuo duqv haiz wuov nor, gengh nyei kuh muangx haic. Nor mbuo se gengh maaih njien-youh baengh orn orn-lorqc nyei fai? Orqc, naaiv diuh nzung cingv mbuo heuc mbuo gorngv mbuo oix duqv njien-youh nor, mbuo haih duqv njien-youh aqv, weic zuqc wuov Njoux Ziouv daaih taux. Caux orqc, Ziouv Yesu daaih taux njiec daaih naaiv baamh gen njiec daaih duqv 2000 lengh hnyangx mi'aqv nor, orqc, mv baac hnyangx-hnyangx nyei naaiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hoqc zipv Ziouv weic jangx taux Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen dorh Ziouv Tin-Hungh nyei njien-youuh daaih bun taux mbuo naaiv. Nor maaih deix gorngv weic haaix diuc liuz zanc hnangv naaic gorngv, yie mv maaih yietc deix baengh orn. Naaiv lungh ndiev mienh mv maaih baengh orn, corc maaih zuiz hoic, corc maaih baengc hoic. Orqc, se daic nyei jauv, zuiz nyei jauv mbuo biaux maiv ndutv. Mv baac se gengh zeiz nyei, Ziouv nyei en daaih taux mbuo Iu-Mienh. Ziex dauh Iu-Mienh dongh wuov hnamv Ziouv wuov, ninh mbuo se gengh yaac maaih baengh orn njien-youh haic. Hnangv naaiv diuh nzung gorngv, se gorngv mbuo oix maaih njien-youh baengh orn nor, mbuo zuqc zipv Ziouv liuz, mbuo zuqc hietc seix kaux ninh nyei en. Mv zeiz gorngv kaux dangh hnangv, mv baac zanc-zanc yaac zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv bungx nqoi mbuo maiv zuqc yiem zuiz daic nyei qaqv nor, mbuo ziouc maaih njien-youh. Ziouv Yesu njiec daaih se benx baengh orn nyei hungh nor. Ih hnoi fin-saeng oix gorngv taux gorngv se baengh orn nyei hungh se Ziouv Yesu ninh daaih zoux haaix nyungc nor orqc. Nor mbuo haih duqv njien-youh baengh orn orn-lorqc, mbuo haih duqv Ziouv gunv nor, mbuo muangx ninh nyei waac naaiv aqv. Haaix hnoi mbuo nzuonx taux wuov Zaangc Diex nyei biauv nor, mbuo gengh nyei njien-youh orn-lorqc. Mv baac orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv zuqc zuov caux dongh wuov mbuo daic mingh. Ih hnoi mbuo haih maaih njien-youh duqv aqv. Gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv nor. Nor mienh muoz-doic, hnangv naaic nor yie oix cingv meih mbuo dongh wuov, haaix dauh mv gaengh maaih Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, maiv gaengh maaih zien orn-lorqc nor orqc. Dongh wuov mienh muoz-doic hoqc Ziouv Yesu jiex zipv nyei hnoi, gunv mingh mangc ninh mbuo orqc, gunv mingh caux ninh mbuo jiu tong. Nor ih hnoi fin-saeng oix gorngv taux wuov loz-ngaengc waac yiem wuov I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc mingh taux da'cietv, baengh orn nyei hungh diex nor orqc. Dongh mbuo muangx fin-saeng gorngv mbuo lomh nzoih baaux naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 50 wuov oc. Naaiv gorngv, baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, nzietc nzingx nzengc Ziouv nyei njang. Ninh nyei maa caux cing-nzengc nyei dorn njormh duqv ndo weic duqv Tin-Hungh nyei en, zungv baengh orn nyei jiex muonz. Baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, mangc yungh mienh duqv domh en. Liemh zeih buatc Tin-Hungh nyei njang ziux jienv, fin-mienh baaux Haa^le^lu^yaa ceng Ziouv. In muonz Njoux Ziouv cuotv seix. Baengh orn muonz, cing-nzengc muonz, Ziouv cing-nzengc, Ziouv nyei jangx, ninh nyei maa caux cing-nzengc nyei dorn, jorm duqv ndortv weic duqv Tin-Hungh nyei en, zungv baengh orn nyei jiex muonz, zungv baengh orn nyei jiex muonz. Se ndau wuov nyei jiez gorn yie oix mangc naaiv I^saa^yaa Sou ndau wuov da'9 zaang da'6 yiemc mingh lorz da'7 yiemc naaiv oc. I^saa^yaa da'9 zaang da'6 mingh lorz da'7 yiemc. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux. Hlang jiex longx Zaangc Diex aac, tov ceix fuqv bun yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz doic dauh dauh yaac duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Liuz yaac bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, duqv bun Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Njoux Ziouv Yesu, njiec baamh gen cuotv seix weic tengx yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, tov koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Dengv Njoux Ziouv Yesu Giduc nyei singx mbuox. Aamen. Weic haaix diuc mbuo hnamv taux oix a'hneiv fai lungh ndiev mienh hnamv taux oix a'hneiv zipv naaiv Njoux Ziouv Hungh Diex cuotv seix? Haaix zanc mbuo yie gorngv taux norm dorngx nor, yie haiz jangx zuqc wuov zanc mbuo loz-hnoi, yie jangx zuqc wuov zanc yie faix nyei ziangh hoc, yiem Janx-Lauv deic-bung wuov, Janx-Saalaav deic-mborqv deic-bung, mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Loz haiz domh mienh fai dongh mbuo gox deix baan gorngv taux mbuo mienh mv maaih hungh. Mbuo mienh mv maaih hungh se daaih mbuo mienh naaic mv maaih njiec wuov, mv maaih dorngx yiem. Aengx gorngv taux loz-hnoi mbuo mienh maaih hungh nyei ziangh hoc naaic, deic-bung taaih-baengh nyei mv mborqv jaax, njien-youh haic. Aengx liuz haiz mbuo gox baan gorngv taux mbuo mienh mv baac wuov ndaangc wuov hingv loz-hnamv gorngv nziex mienh haaix nyungc hungh haih cuotv seix. Mv baac deix naaic se baamh mienh nyei hnamv hnangv. Se maiv zeiz Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo haih duqv maaih hungh cuotv seix. Mbuo ganh baamh mienh nyei hnamv loz-hnamv laaic mbuo mienh ganh maaih hnangv. Mv baac mbuo mienh loz-hnoi hnamv taux mv diuc jauv se weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc baamh gen maiv maaih njien-youh. Hnangv nor maiv zeiz kungx mbuo mienh hnangv nor hnamv taux naaiv nyungc jauv hnangv. Funx daaih mbuo yietc zungv nyei yietc norm lungh ndiev nyei mienh, nyungc-nyungc fingx, nyungc-nyungc waac, nyungc-nyungc deic-bung, yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc zien hungh wuov dauh hungh dorh baengh orn, dorh njien-youh daaih bun mbuo, weic zuqc mbuo lungh ndiev ih zanc maiv maaih njien-youh yaac maiv maaih baengh orn. Loz-hnoi Tin-Hungh coqv zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc zeix cuotv daaih naaic, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc longx nzengc. Tin-Hungh yaac zeix cuotv mbuo nyei, mbuo baamh mienh daaih, yaac bun mbuo baamh mienh naaic duqv caux Tin-Hungh jiu tong longx caux Tin-Hungh. Naaiv mbuo baamh mienh yaac caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv yaac nyungc-nyungc longx. Liuz Tin-Hungh yaac bun mbuo duqv yietc liuz duqv ziangh, mbuo yaac maiv zuqc daic. Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun lomc zaangc lungh ndiev maaih ndiangx maeng, maaih biouv cuotv, maaih biangh nzueic, yaac maiv maaih wuov miev fai nqimv fai maaih baengc hoic. Liuz lungh ndiev nyungc-nyungc yaac muangx dongh mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix zuangv jienv ninh nyei fangx naaiv gunv. Hnangv naaiv nyungc-nyungc longx nyei. Mv baac norm longx haic nyei jauv zuqc ndortv mi'aqv, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih. Yiem naaic daaih baamh mienh naaiv maiv maaih njien-youh aqv. Ziouc oix zuqc maaih baengc cuotv daaih hoic bun mbuo haih daic. Liuz naaic baamh mienh naaic yaac zuqc zunc cuotv wuov nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien mi'aqv. Liuz mbuo baamh mienh naaiv maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong aqv. Mbuo yie gorngv taux Tin-Hungh nor, mbuo haiz Tin-Hungh yiem tin-dorngh go nyei, haiz mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, tin-dorngh wuov njien-youh haic, longx haic, yaauc haic nyei dorngx, Tin-Hungh yiem wuov. Mv baac mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen buangh kouv buangh naanc, zuqc butv baengc zuqc kouv, mbuo caux Tin-Hungh maiv duqv jiu tong. Tin-Hungh yietc liuz ziangh, yietc liuz maaih njang-laangc, mv baac mbuo ziangh hnoi baav hnangv. Mbuo ziangh jienv nyei hnoi-soux hnoi-nyieqc, hnoi-hnoi maaih zuqc nzauh, ndorm-ndorm jiez sin daaih, hnangv taux nzauh taux ih hnoi nyei jauv, nzauh taux ndaangc nyei jauv, muonz-muonz bueix nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc hnamv taux mbuo nyei sic maiv njien-youh. Hnangv nor mbuo haiz Tin-Hungh yiem go haic. Liuz yaac Tin-Hungh duqv zunc mbuo cuotv E^nden Huingx. Eix leiz se lungh ndiev zeix daaih nyei ga'naaiv yaac mv duqv longx aqv. Weic hnangv nor daaih, hnangv jangx gorngv taux nor, maaih njimv cuotv, maaih baengc cuotv daaih kuonx hoic jienv mbuo. Hnangv nor daaih liuz nor, mbuo baamh mienh zuqc longc longx nyei jauv cuotv. Fingx-fingx mienh dieh nyungc nyei wuov buoqc zaangc, mv baac longc hnamv jienv gorngv maaih dauh Ziouv, maaih dauh hungh cuotv bun ninh mbuo haih duqv longx duqv njien-youh. Mv baac haaix fingx mienh sienx haaix nyungc yaac Tin-Hungh maiv laengz gorngv bun ninh mbuo gengh duqv dauh hungh cuotv. Cuotv liuz mbuo sienx zien mbuo nyei Tin-Hungh mv dauh. Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau mv dauh Ziouv Tin-Hungh ninh duqv laengz ziangx bun mbuo baamh mienh aengx haih duqv hungh cuotv seix, cuotv daaih za'gengh benx zien nyei hungh, gengh haih tengx bun mbuo haih duqv njien-youh, tengx bun mbuo haih hingh duqv jiex nzengc dongh yietc zungv mbuo buangh nyei kouv naanc deix jauv naaiv. Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo m'dauh hungh nyei. Yiem loz-hnoi Tin-Hungh laengz jienv daaih aqv. Daaih taux E^saa^yaa naaiv, E^saa^yaa naaiv dauh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh yaac duqv hnangv naaiv gorngv, se bun mbuo yietc dauh fu'jueiv duqv cuotv seix, bun mbuo se yietc dauh dorn. Hungh jaa se oix bun ninh yiem ninh mba'dauh. Ninh nyei mbuox se oix heuc Mbuoqc Horngh Haic Horh Kuinx Sai, Benx Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Maanc Gouv Maanc Doic nyei Die. Ninh se benx hungh diex dongh dorh taaih-baengh caux baengh orn daaih bun mbuo wuov dauh. E^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv liuz, mbuo lungh ndiev mienh yaac daaih duqv nor zuov jienv, lengc jeiv nyei I^saa^laa^en naaiv fingx Janx yaac duqv zuov jienv naaiv dauh hungh diex cuotv seix. Oix mangc gaax hungh diex haaix zanc duqv cuotv seix. I^saa^laa^en deic-bung, ninh mbuo deic-bung yaac waaic mingh. Ninh mbuo deic-bung loz-hnoi henv nyei maaih qaqv nyei yaac waaic mingh. Nyeic guoqv daaih taux mborqv zorqv ninh mbuo deic-bung mi'aqv. Ninh mbuo zuqc la'faqv nzaanx mingh gormx lungh ndiev maiv dorngx yiem. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuov jienv lorz buatc ninh mbuo nyei hungh mangc gaax haaix zanc dongh Tin-Hungh laengz wuov. Mv baac Tin-Hungh laengz naaiv dauh hungh se maiv zeiz kungx bun ninh fingx Janx hnangv. Se naaiv dauh hungh diex se bun daaih bun yietc zuangx lungh ndiev mienh, maanc fingx mienh, gorngv maanc nyungc waac nyei mienh. Se oix ceix bun yietc norm lungh ndiev nyei haih duqv njien-youh baengh orn. E^saa^yaa duqv gorngv liuz, ninh mbuo duqv zuov jienv lauh. Zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh ziouc za'gengh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Njoux Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix aqv. Yesu Giduc cuotv seix se yiem ndau wuov Mbetc^le^hem Mungv, yiem Yu^ndie Saengv orqc, mbuo doqc wuov. Se gorngv mbuo mangc hnangv Lugaa Sou 2 zaang 10, 14 naaiv mbuo yaac duqv buatc. Dongh ninh cuotv seix nyei ziangh hoc se maaih fin-mienh cuotv daaih tengx mbuox, mbuox fienx. Doqc naaiv nor mbuo buatc gorngv wuov muonz dongh ninh mbuo mangc yungh mienh yiem wuov yungh ciangv nyei dorngx, lungh muonz hmuangx nzengc yaac buatc fin-mienh hinc cuotv yiem gu'nguaaic lungh daaih. Mbuox ninh mbuo gorngv heuc liemh zeih fin-mienh hinc cuotv daaih. Liuz yaac maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux gormx ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Mv baac fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo maiv dungx gamh nziex, weic zuqc fin-mienh gorngv ninh dorh se kuv fienx, dongh buangv nzengc njien-youh orn-lorqc nyei kuv fienx daaih bun yietc zuangx lungh ndiev mienh. Liuz yaac buatc fin-mienh yaac aengx cuotv ziangh guanh nyei daaih camv gorx daaih buangv nzengc. Liuz daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, gorngv bun njang-laangc dongh yiem hlang jiex dauh hungh, weic zuqc maaih baengh orn bun lungh ndiev mienh aqv. Weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh haih duqv baengh orn dongh Tin-Hungh a'hneiv wuov deix. Fin-mienh yaac hnangv nor baaux nzung weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Giduc za'gengh duqv cuotv seix aqv. Taux ziangh hoc aqv, dongh Tin-Hungh loz-hnoi laengz ziangx bun mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh duqv cuotv seix aqv. Ninh oix dorh baengh orn caux dorh njien-youh daaih bun lungh ndiev mienh aqv. Mbuo baamh mienh ziouc maaih lamh dorngx hnamv aqv. Tin-Hungh ninh aengx mbenc ziangx oix dorh mbuo baamh mienh, dongh mbuo buangh kouv naanc nyei mienh naaiv aengx da'nqaang nzuonx mingh lorz njien-youh nyei dorngx aqv. Gorngv taux kouv naanc nyei jauv yie jangx zuqc taux naaiv nyungc deic-bung naaiv mbuo se laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Mbuo ih zanc naaiv baengc nyei jauv funx daaih se mbuo duqv ndau wuov hongh morz la'haaix yaac duqv zoux bun ninh za'gengh zoqc njiec camv. Yiem mbuo deic-bung naaic dongh ndau wuov zanc yie zouv faix ziangh hoc naaic yie jangx zuqc yie mbuo laangz zong naaic mv nangc lauh mv nangc lauh haiz mienh gorngv haaix dauh dauh daic mi'aqv loh, ninh mbuo dorh haaix dauh dauh mingh biopv. Nzengc-nzengc biopv haaix nyungc gauh camv biopv fu'jueiv. Nzengc fu'jueiv faix nyei yungz daaih maiv gaengh hlo, faix nyei butv baengc daaih domh mienh ndongc haaix hnamv qam jienv dorh ndongc haaix hnamv yaac maaih baengc daaih maiv haih noic duqv longx. Taux sin daaih dih hnoi gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv kouv, maaih deix lungh muonz ziangh muonz ziangh muonz ndau wuov nyiemv fai ziangh muonz naaiv nor naanc tor jienv domh mienh caux jienv hnangv nor nzauh taux lungh njang ziex muonz nyei, yiem dorh dorh zorc zorc mv noic duqv longx daic mi'aqv. Domh mienh ndau wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, nguiz nguiz nyei nyiemv yaac mv noic duqv ndau wuov fu'jueiv hlo. Fu'jueiv gauh camv yaac zuqc daic. Liuz yaac buatc domh mienh yaac fih hnangv maaih deix hlo deix ndau wuov zoux jienv die zoux jienv maa nyei mienh fu'jueiv ziouc se faix nyei ziangh hoc domh mienh yaac aengx butv baengc daaih, yaac maiv noic duqv longx, zoux zoux domh mienh zuqc daic, guangc jienv fu'jueiv ndau wuov zuqc se maiv gaengh hlo, yaac zuqc ndau wuov guangc jienv fu'jueiv mingh aqv. Domh mienh gengh hnyouv mun haic, daic duqv nzauh weic zuqc guangc jienv fu'jueiv benx fu'jueiv doh naanc. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv naaiv nor naanc naaic gengh korv-lienh haic. Benx fu'jueiv hnangv nor naaic mv maaih hungh jaa goux, mv maaih haaix nyungc haih tengx. Liuz cuotv ndau laangh horngc maiv lui maiv houx zuqv maiv nyanc maiv hopv, oix zuqc mingh tengx mienh zoux bou lo haaix hnangv. Liuz jangx taux naaiv deix jauv naaic, jangx zuqc naaic nzauh nyei jauv naaic za'gengh camv haic. Liuz buatc Tin-Hungh yaac buatc mbuo nyei baamh mienh nyei nzauh hnangv naaiv, Tin-Hungh yaac hnamv ninh za'gengh cingx daaih mbenc ziangx oix maaih norm hnoi bun mbuo baamh mienh aengx maaih lamh dorngx hnamv duqv njien-youh. Ninh cingx daaih mbenc ziangx laengz ziangx bun mbuo haih za'gengh duqv dauh hungh cuotv seix. Mv dauh hungh Giduc gengh cuotv seix daaih gengh zien hungh, gengh longx haic nyei hungh, gengh maiv zeiz hnangv mbuo lungh ndiev bouh tong nyei hungh diex. Naaiv dauh hungh diex ninh cuotv daaih tengx mbuo teix zei teix naanc, yaac tengx mbuo teix mbuo nyei nzauh nyei jauv. Zoux haaix nyungc ga'naaiv yie gorngv tengx mbuo teix zei teix naanc. Mbuo lungh ndiev mienh naaiv cuotv seix mbuo ndau wuov hungh diex cuotv daaih, hungh diex zoux hlo, hungh diex duqv njien-youh orn-lorqc. Hungh diex se gunv baeqc fingx mienh. Baeqc fingx mienh se oix zuqc mingh fu-sux hungh diex, muangx hungh diex gorngv nyungc-nyungc nzengc. Mv baac mbuo nyei Giduc cuotv seix naaiv, Tin-Hungh bun daaih wuov dauh hungh diex se ganh nyungc nyei, se zien nyei hungh diex, se loz-hnoi yiem maanc gouv maanc doic daaih wuov dauh hungh diex, se yiem tin-dorngh wuov guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx baamh mienh wuov dauh hungh diex, dongh zatv ganh aiv jiex wuov dauh hungh diex. Yaac ninh cuotv seix daaih se tengx mbuo teix zei teix naanc wuov dauh hungh diex. Zoux haaix nyungc ga'naaiv gorngv heuc ninh tengx mbuo teix zei teix naanc? Weic zuqc mbuo nyei nzauh, mbuo nyei mau, mbuo nyei kouv, mbuo zuqc nyiemv nyei yietc zungv ninh daaih tengx mbuo ndaam, ninh daaih tengx mbuo diev. Ninh se benx yietc dauh yungh dorn, dongh zuqc mienh dorh mingh daix weic buov ziec weic mbuo nyei zuiz-nipc wuov. Mangc gaax ndau wuov nyei I^saa^yaa Sou 53 zaang da'feix mingh taux da'hmz mangc gaax oc. 1000 hnyangx jiex douz daaih benx dauh baamh mienh, Yesu biux mengh Zaangc Diex nyei hnamv. Cing-nzengc nyei Ziouv jiex daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu siev jienv ganh nyei maengc ziouc hnamv mbuo. Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh mbuo nyei maengc. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih mbietc yie nyei zuiz nduqc nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh. Ziouc dorh mbuo, Giduc ganh zuqc diex kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouc nyei Ziouv. Kungx sienx Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Kungx Yesu nduqc dauh maaih goiv yienc. Singx Lingh dorh mbuo yangh horpc zien leiz nyei jauv, mbuo ziouc maaih orn-lorqc baengh orn. Njien-youh hnyouv Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh mbuo nyei gaengh. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih mietc yie nyei zuiz nduqc nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh. Ziouc dorh mbuo, Giduc ganh zuqc diex kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouc nyei Ziouv. I^saa^yaa Sou gorngv taux zinh ndaangc maengx yaac leih mv go 1000 hnyangx Yesu Giduc mv gaengh cuotv seix. I^saa^yaa Sou gorngv taux gorngv mv dauh hungh Giduc cuotv seix daaih se hnangv haaix nor, ninh yaac gorngv kang 53 zaang da'feix yiemc, doqc jienv mingh mangc ninh hnangv nor gorngv. Aengx caux mangc da'ziepc yiemc. Zien nyei, ninh tengx mbuo ndaam jienv mbuo nyei buonv-sin nyei kouv, yaac tengx mbuo ndaam mbuo nyei nzauh. Da'hmz yiemc. Ninh zuqc cang nzopv se weic zuqc mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc mborqv mau se weic zuqc mbuo dorngc nyei zuiz-nipc. Ninh zuqc ndaam deix zuiz-nipc, zuqc dingc zuiz se weic oix dorh baengh orn caux njien-youh bun mbuo. Ninh nyei mun se tengx mbuo duqv zorc longx. Da'ziepc yiemc. Ziouv Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv, zuqc hnangv naaiv mborqv ninh, ziouc zoux bun ninh siouc kouv. Ziouv dorh ninh nyei maengc daaih benx fongc horc ziec zuiz. Mv baac ninh haih duqv buatc ninh nyei fu'jueiv, yaac haih duqv ninh nyei maengc haih duqv ndaauv. Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix oix duqv zoux ziangx yiem ninh nyei buoz-ndiev. Ninh nyei maengc se dorh daaih benx wuov ziec zuiz nyei, mv baac aengx gorngv ninh nyei hnoi-nyieqc, ninh nyei maengc duqv ziangh ndaauv. Loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo maiv hiuv zoux haaix nyungc hnangv naaiv gorngv. Ninh mbuo laaic duqv Giduc cuotv seix zoux hungh duqv njien-youh aqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv Giduc cuotv seix daaih zuqc siouc kouv. Ei naaiv mangc se ninh zuqc buov ziec, mv baac ninh yaac nyei maengc aengx ndaauv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv naaic eix leiz gorngv haaix nyungc, weic zuqc ninh zuqc siouc kouv naanc tengx mbuo teix zei teix naanc, teix mbuo nyei zuiz-nipc. Liuz mv baac ninh aengx duqv nangh daaih, ninh aengx maaih maengc duqv ndaauv, aengx duqv zoux hungh mingh. Liuz Tin-Hungh hnamv nyei za'eix oix njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei za'eix ziouc duqv zoux ziangx weic naaiv dauh hungh aqv, weic naaiv dauh Giduc zoux nyei gong aqv. Yesu ninh daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, benx kuv fienx bun mbuo lungh ndiev mienh, weic zuqc naaiv dauh hungh za'gengh duqv daaih aqv, daaih tengx mbuo, bun mbuo haih duqv njien-youh aqv. Loz-hnoi Saa^gaa^li^yaa 9 zaang 10 yiemc wuov yaac duqv hnangv naaiv gorngv taux mbuox ninh, gorngv taux naaiv dauh hungh se oix hnangv haaix. Naaiv dauh hungh zoux nyei jauv hnangv nor, ninh oix dorh baengh orn daaih bun zuangx lungh ndiev dongh guoqv jaa. Ninh oix zoux hungh gunv jangv yiem naaiv bung koiv, gunv ninh taux wuov bung koiv. Yiem naaiv ndoqv mingh taux jomc lungh gorn. Ninh nyei hungh maanh se gunv mingh taux jomc lungh gorn. I^saa^yaa Sou 2 zaang 4 yiemc yaac hnangv naaiv gorngv. I^saa^yaa Sou 2 zaang 4 hnangv naaiv gorngv, ninh oix paaiv bun dunx yiem naaiv yietc zuangx guoqv jaa, lungh ndiev guoqv jaa mbu'ndongx. Ninh oix paaiv ninh mbuo nyei nzaeng nyei jauv. Liuz ninh mbuo gorngv caux lungh ndiev mienh ziex norm guoqv jaa ziouc oix daav ninh mbuo nyei nzuqc ndaauv daaih benx laih lingh nyei ga'naaiv, yaac oix daav ninh mbuo nyei cang daaih benx ngau tengx ninh mbuo nyei daav biouv-ndiangx nyei dueiv hnangv. Naaiv norm guoqv jaa yaac maiv oix bouh jiex nzuqc ndaauv daaih caux norm guoqv jaa doix-dekc, se maiv maaih hnangv naaic aqv. Ninh mbuo yaac maiv zuqc hoqc mborqv jaax aqv. Eix leiz lungh ndiev deic-bung oix maaih taaih-baengh nzengc wuov nyungc. Mv dauh hungh cuotv daaih gunv lungh ndiev ziangh hoc se hnangv naaiv. Aengx mangc loz-hnoi Giduc mv gaengh cuotv seix Tin-Hungh laengz bun nyei waac, Haa^mbaa^kukc 2 zaang 14 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic zuqc naaiv lungh ndiev baamh gen yaac oix buangv nzengc Tin-Hungh nyei cong-mengh yaac hiuv taux Ziouv nyei njang-laangc. Weic zuqc naaiv nyungc cong-mengh hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc norm cong-mengh yaac oix buangv nzengc baamh gen hnangv wuom buangv koiv nor. Liuz mbuo aengx mangc gaax naaiv dauh hungh setv mueiz oix dorh njien-youh ndongc haaix daaih bun mbuo oc. Gorngv mbuo mangc naaiv nyei Laauc Yaangh Sou 21 zaang 4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh oix sortv nzengc ninh mbuo nyei diemv-diemv muoz-mueic, weic zuqc maiv maaih daic aqv, yaac maiv maaih zuqc nzauh zuqc nyiemv aqv, yaac maiv maaih mun aqv, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc aqv, maaih siang nyei hnangv. Naaiv dauh njien-youh baengh orn nyei Giduc, Tin-Hungh loz-hnoi duqv laengz ziangx bun mbuo baamh mienh. Loz-hnoi Tin-Hungh nyei zunh douz sai ziex cin hnyangx duqv zuov jienv oix buatc yaac mv duqv buatc, oix haiz yaac mv duqv haiz. Mv baac taux ziangh hoc nqa'haav zuqc Tin-Hungh za'gengh duqv ziangh hoc buangv gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc za'gengh bun ninh naaiv dauh hungh Giduc duqv cuotv seix aqv. Cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, Yu^ndie Saengv. Ninh cuotv seix nyei ziangh hoc fin-mienh yaac baaux nzung houc weic zuqc lungh ndiev mienh haih duqv njien-youh baengh orn aqv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc wuov zanc nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv hiuv duqv Ging-Sou, baamh mienh yaac maiv hiuv Ging-Sou taux daauh. Laaic duqv ninh cuotv seix daaih hnangv, ziouc za'gengh duqv zoux hungh gunv jienv nyungc-nyungc njien-youh aqv. Mv baac Ging-Sou yaac duqv mbuox mbuo gorngv ninh cuotv seix daaih se tengx mbuo teix zei teix naanc. Ninh se zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax beiv benx yietc hnangv yietc dauh yungh zuqc deix mingh daix ziec fiqv mbuo nyei zuiz-nipc. Ninh kang gong ninh duqv zoux ziangx mi'aqv. Yiem naaiv mingh wuov ndaangc mbuo zuov ninh nzuonx daaih zoux hungh gunv yaac dorh baengh orn bun mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo laengz zingh oc. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo ih zanc zanc-zanc jangx jienv taux Yesu Giduc cuotv seix. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih ninh cuotv seix taux naaiv yietc hnyangx yietc hnyangx naaiv, taux Christmas mbuo oix jangx taux, oix houc taux mbuo nyei Giduc cuotv seix. Weic zuqc naaiv za'gengh zien hungh nyei hungh cuotv seix, zien Ziouv nyei Ziouv cuotv seix. Weic zuqc naaiv dauh hungh, naaiv dauh Ziouv za'gengh dorh baengh orn yaac dorh njien-youh daaih bun mbuo baamh mienh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih jangx taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo baamh mienh, jangx taux Yesu Giduc cuotv seix yaac jiex Christmas. Hnangv nor bun mbuo ih zanc a'hneiv nyei, ninh mbuo jiex Christmas baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Liuz yaac bun mbuo aengx hnamv jienv Giduc nzuonx nyei ziangh hoc, bun mbuo za'gengh haih duqv zien njien-youh dongh Tin-Hungh laengz daaih nyei bun mbuo nyei wuov deix yietc zungv nyungc-nyungc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz nyei, Tin-Hungh za'gengh bun mbuo, mbuo za'gengh haih duqv zipv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix nyei hnoi, lomh nzoih daaih naaiv baaux nzung ceng Ziouv, ceng mbuo Njoux Ziouv dongh njoux zuiz-mienh. Mbuo zuqc dor-ziec Tin-Hungh njoux en, cingx daaih ih hnoi mbuo duqv gapv zunc, duqv daaih lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Tov mbuo mienh muoz maiv dungx faix hnyouv, lomh nzoih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh, kungx maaih Yesu ganh laengz daaih dingc. Yie mbuo yiem haaix se maaih longc jienv. Tin-Hungh douc waac nyei mienh gorngv mbuo, yiem longx hnyouv mbuo taux mienh muoz-doic, daaih oc mingh wuov baaix Njoux Ziouv, dongh ih hnoi cuotv se wuov dauh Ziouv. Meih mbuo haiz liuz maiv dungx la'kuqv. Gengh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nor, fin-saeng duqv porv mengh daaih longx haic orqc, hnamv daaih gengh yaac orn mbuo nyei hnyouv haic. Zeiz nyei orqc, mbuo maiv maaih guoqv maiv benx haaix nyungc, mbuo maiv maaih hungh maiv benx haaix nyungc. Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac Ziouv zoux ziangx, se orqc bun mbuo bun Ziouv benx mbuo nyei hungh. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo nyei Zaangc Diex, liuz Ziouv Tin-Hungh yaac benx maanc hungh nyei Hungh. Nor bun mbuo hnamv mangc gaax orqc, gorngv mbuo benx dauh domh jien, mbuo benx dauh longc jienv nyei mienh nyei fu'jueiv nor, mbuo zungv a'hneiv gaux aqv. Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh benx maanc hungh nyei Hungh nor, mienh muoz-doic, naaiv maaih haaix nyungc beiv aqv. Maaih ziex dauh orqc, oix lorz baengh orn ziouc lorz ganh nyungc sipv. Maaih deix mbuo sipv ong-taaix, tov ninh goux jienv mbuo, mv dungx bun mbuo maaih baengc, daix jai daix dungz bun ninh, daix bun ninh. Mbuo hnangv naaiv nor hnamv zien-zien nor, mbuo nyei ong-taaix maiv yiem aqv. Ninh daic mingh nor, ninh nyei lingh wuonh mingh yiem ganh norm dorngx mi'aqv. Ninh nyei lingh wuonh mingh yiem haaix? Mbuo nyei ong, mbuo nyei ong-taaix fai haaix dauh dongh wuov maaih Ziouv benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih Ziouv benx ninh mbuo nyei hungh nor, ninh mbuo yietv daic nor, ninh mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem baengh orn nyei mi'aqv. Nor a'jang fin-saeng gorngv taux gorngv Ziouv Yesu duqv zoux ziangx, dongh wuov Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daic weic mbuo nyei zuiz, diev kouv hnangv haaix nor daic nor. Lauh aengx 4 hlaax nyieqc naaiv nor, lungh ndiev mienh muoz jiu-baang aengx jangx taux Ziouv Yesu zuqc diev kouv zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz buo hnoi jiex mingh, jiu-baang aengx hoqc Ziouv Yesu a'nangc daaih. Naaiv deix zaamc nor, jiu-baang gapv zunv hoqc Ziouv Yesu cuotv seix benx dauh gu'nguaaz dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Dongh wuov Ziouv nzuonx daaih njiec daaih naaiv lungh ndiev aengx daaih da'nyeic nzunc njiec daaih benx hungh gunv naaiv lungh ndiev wuov nor, naaiv norm lungh ndiev za'naaic mv maaih haaix nyungc baengc hoic, mv zuqc kouv, mv maaih wuom-mueic, mv zuqc daic, mv zuqc zoux gong kouv. Mbuo nyei gong se kungx baaux nzung ceng Ziouv hnangv. Se gorngv mbuo hiuv nor orqc, mbuo mingh doqc Laauc Yaangh Sou naaiv maaih ziex nyungc nyei gaengh cuotv Ziouv laengz jienv waac corc gaengh ziangx. Weic naaiv bun mbuo orqc, dongh wuov gan jienv Ziouv wuov bun mbuo gan longx Ziouv, mv dungx yangh piatv Ziouv nyei jauv, oix zuqc faix fim nyei orqc. Dongh wuov dauh mv gaengh dingc hnyouv zipv Ziouv benx meih nyei Njoux Ziouv, ih hnoi yie oix cingv meih zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, liuz maaih hnoi mbuo duqv buangh yiem Ziouv nyei Zaangc Diex nyei biauv orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx oix duqv haiz dauh fin-saeng daaih gorngv taux naaiv Ziouv Yesu cuotv seix, mienh maanh ziouc haih duqv baengh orn. Haaix deix mienh dongh wuov ninh mbuo haih duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nor orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic norm-norm jiu-baang orqc, bun meih mbuo baengh orn nyei hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei jiex zipv oc. Lungh ndiev maanc mienh yietc zungv ceix mingh. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc yietc zungv maaih baengh orn. Lomh nzoih mbiouh mbiouh za'gengh jienv